Nonse tikulandireni ku programu ya Kulinji lelo pa 26 November 2025 inaendelea Marekano fuso nkumati kulinji kunjaku kulinji kuno kumalawi kukuchitikanji ku dziko kuno lelo tikale tikuunikira nkhani yokhudzana ndi kubweretsanso kwa Police Emergency Line 997. Itu ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa zaka zapitazo mu chaka cha 2006 ndicho linga chokuti amalawi akakumana ndi mavuto osiyanasiyana kulikonse akhoza kuimba nambala imeneyi ndi kulandira chithandizo kuchokera ku polisi mwa msanga koma ndondomeko imeneyi inachotsedwa inasiya chifukwa cha zovuta zina. Ndemo programu yathu ya lero tikhale tikuunikira nkhani imeneyi chifukwa ku polisiko ndondomeko imeneyi akhale akuikhazikitsanso amalawi akhale akugwiritsanso ntchito 997. Kodi chifukwa chani aikhazikitsanso pano ndondomeko imeneyi nanga kodi mavuto amene analipo kale akonzedwa? Izi ndi zina zimene tikhale tikuziunikira mpulogalamu yathu ya lero ya Kulinji. Ndemo programuyi tikhale ndi National Police Spokesperson amene wandi Layel Chintembo komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za chitetezo cha mdziko. Monga mwanthawi zonse sindimakhala ndekha mu studio muno ndimakhala ndi nzanga ndipo lero ndachitika mwayi kukhalanso ndi ndevu za mwayi Mr. Wanda Msisha. Mwadzuka bwanji? Tazuka kaino mwazuka bwanji Amerikano? Ifetu tadzuka bwino. Yeti? Tachitika mwayi kukhala ndi ndevu za mwayi. Ifeso tachitika mwayi kukhala ndi alea Amerikano. Ngochuka kunjapo. Koma sitingafike pa inu. Ino ndi munthu wankulu. Ife zingwe za sabato zanu singamasule. Ndodzoti ndinozichepetsa anthu akudziwa kuti ya chilungamo chenicheni bwanawo ndi chakuti. Tikudikira posa chedwa pompa kuti tione kuti kodi zikuyenda motani makamaka kwa technical athu kuti tikhale ndi spokesperson National Police Spokesperson Layel Chintembo. Dzina lindi madabwana aludzulu kuti kodi akalaya achoka kale pa jeli? Akalaya anachoka ndeti mayembekezera kuti timve appointment ndekuoneka kuti yagwera senior superintendent Layel Chintembo. Ndekuti congratulations kwa iwo so pano ndamene azilankhulira ndithu police mdziko muno. Ndekuti tikhala nawo talandira bwino program iyi koma ndamene tikuyembekezera kuti atifotokozere nkhani mwayibwereza pano mayi. Chabwino. Nkhani ya 997 mukuiona bwanji? Ndiganizo labwino kukhala ndi emergency line ndikukhulupirira kuti kwamene anachitapo mwayi kuyenda maiko anzathu zimachitika zimenezi ndipo munthu mwina ukangofika mdziko lina lilonse nambala imene umayenera kuti uyidziwe mamsanga imakhala emergency line kuti ukayimba kumeneko nthawi zambiri mwina amafunsa anthu mafunso atatu kodi mufuna kulimoto kapena mufuna polisi kapena mufuna ambulance. So ndi nambala yokuti ukangoyimba nthawi yomwe imagwira kaya uli ndi credit kapena ulibe credit mufoni mwako kaya uli malo otani anayesesa kuti nambala imene maiko anzathu izikhala yoyankhidwa mamsanga azikufunsa kuti kodi ukufuna chani. Imene ndanenera kwambiri kumakhala kuti mwina akuguyaka moto mwina kwachitika ngozi mufuna ambulance kapena mufuna polisi nde amathamanga. Now ifeyo ngati dziko sitingamakhale ife tokhafe opanda ndithu nambala ngati imeneyi pazifukwa zosiyana amene zimakhalira nde mbuyo momwe mwanenera tidaganiza kuti tikhale ndi nambala imeneyoyo chomwe ndi chinthu chabwino kwambiri. Komano zikuoneka kuti experience ya mbuyomo idali zovuta zingapo ine ndemwe ndinenepo leya tikupita nthawi inake cha ku Sharp Valley uko kudapezeka kuti kwachitika ngozi ndinayamba kuimba nambala imene nali mmodzi mwa anthu oyambirira kufika pa site pamenepo tinayimba kumangoyitana osayankha munthu madabota emergency line kuyitana kuduka so it wasn't a good experience. Tinangopazira kuti anthu tinangothandizira amene tinalipo padachitika ngozi so timafuna kuti mwina pabwere ambulance ndi zoterozo koma sizinatheke. Imeneyo ndi mbali imodzi mwina amavuto amene analipo pa 997. I know kuti pali zambiri zimene anthu akhoza kufotokozapo komano kukhala ndi ganizo lokuti service imene ibwererenso ndi kuikonza zolakwika zimene zinalipozo
ndipo ndi ganizo labwino ndofunika kuti apolisi tithandizane nawo. Apapa ndikuona kuti ayipanga push ndi apolisi koma zikanakhala bwino kuti nambala imene izikhala kuti mene nanenera kuti pena umakhala kuti mena kufuna ambulance. So sindikuziwa kuti kumalawi kunoko chifukwa chani makhala ngati kuti ikuyang'ana mbali imodzi bwezi kumakhala mwina mimakhalira maiko ambiri where when you call that number amene wakuyankha immediately amakufunsa kuti ufuna thandizo lanji because pena mafuna kuti ndiye kuti kufuna fire department kapena pachitika ngozi mufuna ambulance kapena ndithu you are being attacked mukufuna thandizo la police or whatever police abweza kuza kuthandizani, but this time around ndi a police amene akubweresa ganizo labwino potengera mwina ndi nkhani zimene tikambe mkati mwa ndime. Chabwino tathokoza kwambiri ndevu zamwayi potiyambira moteromo. Mwadzuka bwanji Superintendent Lael Shintembo? Senior Superintendent. Osaphwekesa leya. Ule mwano Senior Superintendent Lael Shintembo mwadzuka bwanji? Imelera ndadzuka bwino, dzina lo pronunciation timati Lael. So it's Senior Superintendent Lael Shintembo. Ndimampuzisa ndithu ye akungoti superintendent ndati ya isupu ndi senior supu ndosiyana ndithu osaphwekesa kungochoka pano unyolo panje kuti abwanji ndingalakwitsa dzina samango mangatu amakuzanira amati tibwere tizachezeka ku polisi tizachezeka kuti kufuse ziwiri zitatu. Koma Achintembo, congratulations on your new appointment. Timati titengera tikuthokozeni kuti yayi tikufunani zabwino zonse. I hope tizicheza chonchi chimene mwachitira papa mu be available kuti tiziyankhulisana ziwiri zitatu pofuna kuthandizana kagwidwe ntchito mdziko muno. Wanda ndathokoza kwambiri, ndiyamike kwambiri mafuno abwino amene mwandipatsa. Ndikuona kuti momwe tayambiramo ndikulonjeza kuti tigwirira ntchito limodzi ndithu. Aliyesetwa mayamba chonchi. Kana wakangomera mizu basi tupakulinji pano yayi sindibwera pamene po ndili busy kumera mizu komakhala kuti tapitano kumadzambiri kuntunda sikuvuta kusambira koma kumadzambiri kucha mazapezeka ina yake ili pamphuno pamwe ulephera kuyankhula munthu wankulu. Hayi ngoba tiyesetsa pothekapo kuti tilankhulane zona. Chabwino tathokoza cholinga chathu chachikulu ndikuti titengere polisi ipatsa ine yake ya. Chabwino tathokoza kwambiri. Pamayambiriro tikudziwa zokuti nkhani imeneyi ya 997 yayamba pano patachitika nkhani ina kuchigumulako achiwembwena atapha dotolo wa pachipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital Dr. Victoria Bobe. Timafuna tisanayambe kukambirana nkhani imeneyi mutatifotokozera kuchokera ku polisipo kuti pofika pano mwina mwachitanji ku polisi potengera ndi nkhani imeneyi. Zikoma kwambiri ndingokukozani kuti nkhani ya 997 rapid response yamba pakanthawi momwe ikutulukira kuno munde kuti zambiri nkuti zidatheka kale koma mwayitulutsatu apapa sinanga nthawi imene mmayiphikayo sitinayimve koma mwayitulutsa apapa izi zidachitika zangokumana zimene zangokumana ndikhoza kutsimikiza kuti kafukufuku ali patali kwambiri ndipo pakali pano tikusunga anthu angapo amene tikuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Osachedwa apa tikufotokozerani bwinobwino tsatani amene kafukufuku ali koma pakali panopa dziwani ndithu kuti chilipo chimene chikuchitika pansi pasipa. Chabwino mwina achiwerengerocho chafika pa bwanji pakadali pano anthu amene mwamangapo po amene akukhudzidwa ndi nkhani imeneyi? So far alipo 6. Alipo 6 muja mudamvera kuti kudalowa gulu kumpanda kuja ndio tikadagwira benchitoyo Chabwino mukuyembekezera kuti mwina anthu amene wamutha kuwatengera ku court liti? Tiatengera posachedwa pa zonse zikatha koma ndondomeko zonse zimene zimayenera kutsatidwa mukatenga munthu tapanga kale ndipo chilichonse chili mchimake siti kusokoneza china chilichonse chimene chinafunika kusokonezedwa choncho tiatengera posachedwa apa mudziwitsidwa tikatengera ku court.
tiduse sinangankhani za polisi zochita ma investigations simwafunika kulowamo kwambiri twandivuza mayi zoonadi I think ndizopasa encouraging timandichani nzolimbikitsa iti kuti mukupanga headway kuti mwapezapo anthu ena. I think mutha kuziwa kuti amalawi ambiri ali ndi chidwi kuti adziwe kuti chidachitika ndi chani, and imeneyo being imodzi mwa cases mwina amene machita hando mwina tisanapite kwina kunseko mukhoza kuwalimbikitsa bwanji amalawi in terms of security. Tizigona bwanji manyumba mathu, tiziyenda bwanji kuziwa kuti anyamata ndi asungwana athu ama uniform mulipo ndithu kutitetezera chitetezo. Wanda kuduka sinakumve kumapetoku koma ndikukhala ngati ndimamva kuti umanena kuti tizigona bwanji manyumba mathu. Yes, assurance mwina imene mungatipase pamene tikufuna tiyambe kukamba nkhani zina. Inu ngati apolisi mwakonzeka bwanji kupereka chitetezo pa nthawi ifa pamachitika incidents ina imakhala ngati kuti anthu imazapasa mantha kuti kodi how safe are we in this country, then makupasani mpata kuti mutiuze kuti tikuyandikira mwina ku nyengo ya zikondwerero za Christmas festive season timasuke bwanji kuti apolisi muli tcheru kupereka chitetezo mdziko muno. Omvera apolisi licheru kupereka chitetezo pena paliponse pakali pano kulimbikitsa mapatiro za masana ndi usiku omwe kapansi ngakhale soyenda pagalimoto. Ina njira yake imene tikambirane panoyi, komanso pali njira ina yofunika kwambiri imene tikulimbikitsa kwambiri ndiyo ya neighborhood watch, kuti anzathu amene amayenda usiku enda usiku amacivilian ndi ife tikugwirira ntchito pamodzi kuti tithane ndi mchitidwe umene komanso kuti tiyotse mantha milandu imene ingachitike. Choncho ifeyo apolisi tiliokonzeka kupereka chitetezo pena paliponse, tiliokonzeka ndithu kutero. Munthawi imene tikubwera munyengo imene tikubwerayi nditalimbikitsanso kwambiri kotero kuti anthu ambiri ali pa ground kusiyana mwinanso ndi momwe ena alili pa office. So muona kusintha kwathunthu ndithu munyengo imene tikubwerayi tayamba kale. Chabwino mwati mwamangako anthu 6 zimamveka zambiri, analiko 15 analiko 20 analiko mwakuti mwina mukufufuza kwanu mwafufuza kuti okuba amenewa analiko angati? Imeneyo leya tisayigwire, tikayigwira isokonyeza kafukufuku wathu koma dziwani kuti likugwira ntchito. Sina ngati mangofuna kwa Malawi kumakhala zambiri anthu amakhala kunama zinthu zambiri ndeti mangofuna polisi mungotipanga clear pamene tikupatsani nthawi kuti muchite kafukufuku wanu bwinobwino. Olo mwina mongofuna kuthandizira amene akuyankhulira leya mutakhala kuti mapasidwa mwayi kuti mungotipasa update apart from zimene mwalankhulazo zokhuza chiwembu chimene chinachitikira Dr. Bobe, mutha kuti pasapo mwina zotani zimene muli omasuka kupanga share ndi mtundu wa Malawi umene mwina wakhala ndawo chidwi kwambiri nkhani imeneyi. Sorry, simunamveke munaduka. Timafuna mutatipasako update imene mungathe kutipatsa tsiku la lero yokhuzana ndi sofa zimene mwachita ngati apolisi, zimene mwapezako, zimene mungathe kuzifotokozera ku mtundu wa Malawi. Pakali pano leya ndi Wanda zilipo zambiri zimene zachitika, zina zachitika usiku omwewo, koma ndimafuna mutandilola kuti pakali pano tisafotokoze kaye, tifotokoze mu nthawi yoyenerayo chifukwa tikuopa kuti tigunda pena pake ndiyambaso kusokoneza kaombonekena kamene kakubwera. Chabwino tathokoza kwambiri, we respect that. Yes. Tikusiyeni mugwire ntchito yanu ndikukhulupirira zokuti tsiku lina lake tikulolani mubwereso pano kuti mutipase update bwino modziwika bwino. Sure. Tikambeno nkhani ya 997 ndi chifukwa chani mwaganiza zokuti muipangeso reintroduce 997 pano itasiya kugwira ntchito mu chaka cha 2016 ngati ndisakulakwisa? Mwanena kuti izi zangokumana koma munali maganizo kale oyibweretsanso 997. Chifukwa chani mwaganiza zochita izi pano? Nandiperekebe kambiri ndiyambe ndikupereka mbiri ya 997 rapid response. Monga mwanenera idayamba mchaka cha 2006. Kanthawi kameneko statistics imasonyeza kuti milandu yakwera, milandu ikulu monga malobare
kuba magalimoto ndi zina zotero. Pano itayikidwa 997 munthu amati akavutika akapanikizika akaimba 997 timathamangira kumene, ndipo zambiri zidachitika, tidakwanitsa kugwira mbava zina zoopsa ndi kuzimangitsa, tidakwanitsanso kupanga likava magalimoto ochuluka. Koma nongakhale izizi zinali choncho panali mavuto angapo. Vuto loyamba linali oti malami amene timagwiritsa ntchito nthawi imene anali magawo line. Ndiye chimene chimapangika ngati pabwera mtunduli wonse wa vandali. Pepana achintembo ndingokupangani pang'ono. Muli ndi nthawi yochepa kuti mufotokozere, ndi ndimafuna kuti mufotokozere mwamphamvu ndithu komanso mwamsangamsanga chifukwa apa mwasala ndi mphindi ziwiri kuti mufotokozere bwinobwino. Oh. Yes. Actually, I thought I had all the time. Musachite ntambasale. Tiliso ndiye na pano akuyembekezera kuti alankhule nawo program uyi. Bwino. Anthu amavutika kwambiri kuti atipeze pakatipa. Manamba zathu amene anali 997 rapid response samagwira bwinobwino. Choncho amavutika kuti atipeze. Ndi nthawi yambiri uthenga uja umatuka amatipeza imakhala nthawi yathakale. Tikamakafika paja kandi mbava ndekuti zathawa. Ndi chifukwa chake the new inspector general Mr. Richard Ruhanga anachipanga chotheka kuti yayi tidzutseso 997 and ndipangire komosiyanako ndi momwe timapangira kalekale kuti tikhoza kuthandiza anthu mofulumira. Mwina ndingofotokoza paleya kuti 997 ya ulendo uno idzitana polisi imene ili nayo pafupi depending on pamene ukuimbira, zimene zithandizira kwambiri kuti tikhoza kupita mothamanga. Zidati zavuta kwambiri ndi kuti tira next tower imene ili kufupi ndi polisi inayo mwachitsanzo ukaimbira kuno kundilande ndi kutiimbira pandilandepa. Koma zidati zakuvuta kwambiri ndi kuti Blantyre akhoza kubweranso kukuthandiza kapena kuwazitsanzawo. Ndi momwe 997 rapid response line ikugwirira ntchito ulendo uno. Chabwino ndiye potengera kuti mene inkathetsedwa 997 mu chaka cha 2016 panali nkhani zosiyanasiyana, nkhani yakuvuta kwa magalimoto, nkhani yakuvuta kwa anthu amene angathe kutuluka kukathandiza anthu kunjaku. Mwakonza bwanji mavuto amene analipo nthawi imeneyo pano pamene mwayibweretsanso? Mavuto ambiri leya akonzedwa, ndiyambire nkhani yakuvuta kwa magalimoto. Pakali pano madera ena mwina mudziona talemba 997 rapid response tapereka magalimoto anyuwani madera ambiri, ngati kuchigawo chapakati, kukawale, kulilongwe, kulumbadzi, kukanengo, kulingazi, taperekanso kumponera, iliso kunzuzu, kukalonga, kuzomba, Blantyre, Munolimbi, Sochi, Chileka, Bangwe, Ndilande, kwabwera afiti anyuwani. Tikamamaliza pamene vai imene inali first phase, tikupitaso maboma ena, tikupitaso makanso ena. Choncho kumbali ya magalimoto takonzeka kuti tithandizira. Andi magalimoto amenewa ntchito yake yeniyeni ndi rapid response. Palibe soina simutoona tikutenga magalimoto amene tikutengera anthu kumapita nawo kuchichiri nkumabwera nawo. Ayi, awa ntchito yawo ndi kuti ayankhe pamene tili ndi image. In terms of mufuna kuuza zoti magalimoto azingokhala kungodikira kuti anthu ayimbe 997? Magalimoto amenewa azipanga patrol ngati ya rapid response koma within their locality. Ntchito yake ndi yomweyo, palibenso ntchito ina yoti agwirire. Ntchito yake ndi yomweyo ndithu imene takonzera. Wa bwana Chimtembo, ine ndikuziwa kuti zimenezo mwina zimatha kumatheka pa pepala, koma ino ndine titavomerezana kuti apolisi amasowekera azida azogwira ntchito. Magalimoto ngati apita new fleet imeneyo izipezeka kuti galimoto yabwino mwina pamalopo ndi imeneyoyo. Zina zija ndithu zimananga simene zimagwira ntchito zimakhala kuti zovuta. Takhala tikuona ndithu apolisi akukankha galimoto kuti ilire ndithu. Are you sure kuti galimoto imeneyo izisiyidwa just for rapid response even atakhala kuti ali ndi ma emergencies ena, kapena osati misoma emergencies ena koma ali ndi need ya galimoto, because emergency ndi kuti ndi imeneyo of course, but if they have a need for a vehicle ndi yolimba ndi imeneyo yokhulupirika ndi imeneyo, mupanga monitoring system ya mtundu bwanji kuti that must be adhered to, kuti pakhale total compliance yokuti you don't touch this vehicle unless it's an emergency? My officer in charge apena paliponse pamene pali galimoto ya rapid response awuzidwa, ndipo kapo ngatanga tenge clearance from our station,
from our service traffic officer, or I mean transport officer, kuti mwina kufuna kugwiritsa ntchito. Kutero kungakhale patakhala kuti pali maliro, njira zimene tapanga ndizoti they would rather borrow galimoto kuchokera mwina ku sister station than kutenga galimoto ya rapid response imene ali nayo. Izozo aliwonse auzidwa ndipo ndi momwe zikukhalira pakali pano. Chabwino, mwadzuka bwanji a Obre Kabisala kuchokera ku Mzuzu? Mwambiri leya, ine ndadzuka bwino kwambiri kuno ku Mzuzu. Tithokoze chifukwa chotipatsa mwayi kuti tikuzokhala pa program imeneyi. Tipereke somoni kwa ndevu za mwayi komanso anzathu achimtembo. Tathokoza wawa. Zikoma. Mwamva amene alankhulira achimtembo nkhani yobweretsanso 997 ndi mmene akonzekerera ngati apolisi. Inu mukutipo bwanji kuti kubweretsa 997 kuthandiza bwanji kukhwimitsa chitetezo mdziko muno? Tikuthokoza chifukwa cha kulongosola kwawo kwabwino komanso mmene ganizo lapangidwira kunena kuti tikuyenera tibwererenso ku chilinganizo chimenecho na kuti pamene wina wavutika angathe kukhala nawo mwayi. Zikumveka bwino kwambiri mmene akulongosoleramo kunena kuti zimene mavuto amene analipo akonzedwa. Komatu ndofuna titangonena kuti tikayang'ana history imene alongosolayo. Mukumbukira kunena kuti panali zaka zingapo 2018, 2017 mene padakhalanso malipoti onena kuti polisi ikubwezeretsa 997. I think 2017, 2018 malipoti ndithu analipo onena kuti tikubwezeretsa. Koma tikaona mbiri yonse ikumatipatsa yankho mwina lofanana lonena kuti tinavutika chifukwa choyamba kunali nkhani ya resources ngati ya magalimoto imene anena. Chachiwiri migwirizano ya polisi ndi anzathu a telecommunications na Airtel komanso a TNM. So tipeza kuti mu history imene kulongosoledwa mavuto awawa amayankhulidwa mobwereza. Mwina chimenenso chingafunikira kuti atalongosola bwinobwino ndi mbali iyi imene anena kuti amakhala ndi mavuto onena kuti foni ija ikayimbidwa mwina dzingoyitana silitheka kuyankhidwa. Mavuto amene anali nawo ndi anzathu ma telecommunication service provider afikiridwa motani kuti TNM kapena Airtel panopo ubale ukonza bwinobwino network ikhala kuti izigwira bwinobwino. Komano organizo limenelo monga amene analongosolera wanda poyambirira kunena kuti maiko ena kumakhala nkhani imeneyi. Komanso nkhani yonena kuti mukama dziko limene limakhala likuitana misonkhano yosiyana anthu madelegates amaiko ena nkumabwera kumakhala ija amati administrative note. Administrative note mwina yopangidwa prepare ndi foreign affairs ikamapita kwa madelegates amauzidwa kuti ngati mungazikomane ndi mavuto akuti ndekuti mukhoza kuimba manambala awo. Muzaka zimene takhala opanda mwayi umenewo ndikuti tinali dziko limene linali lodabwitsa pamayiko ena kunena kuti ndimwina ndi dziko lilokha limene lilibe system yabwino kwambiri. So tiyamikire kunena kuti panopo zina zalongosoledwa kuti zikukonzedwa. Koma ndi chinthu chimene mwina zaka zambiri zapitazo timayenera kukhala kuti system yathu ili vibrant. Kuyamba 2006 komafika lero ndikuti system yathu imayenera kukhala kuti taipanga upgrade kuti ngakhalenso anthu amene ali ma district council kutali akhoza kufikira. So tiyamikire kunena kuti mmene akulongosoleramu zikuperekadi chiyembekezo chabwino kunena kuti munthu ukhoza kuimba phone and uyankhidwa pa nearest police station. So muna kuyambirira tinene kuti ganizo limene akuliperekerana ndi ganizo limene likuperekadi chiyembekezo kunena kuti dziko likhoza kuthandizika safety kapena security ndoti wina aliyense akhoza kukhala assured. Koma iti timene takhala tikutivuta nthawi zinazi timene timwina achimtembo atangolongosolapo bwinobwino kuti mgwirizano kumakamaka ma telecommunication service providers wafika poti bwanji pano. Chabwino tathokoza potiyambira moteromo achimtembo mumafuna muyankhe pa zimene afusa Kabisala koma ndimafuna tisanatero kuti tingopanga recognize ma sponsors athu a program ya kulinji tsiku la lero. Programu iyi akutipatsira ndi a Sifao. Titamva uthenga pang'ono kuchokera kwa a sponsor athu.
nthawi zonse m'moyomu munthu umafunika kukonzekera poti chakudza sichimba ng'oma. Galimoto ndi katundu odula kwambiri ndiye osamalola ena kusewera naye. Ku Sifao Mobility Malawi kuli Safety Film, njira yabwino yotetezera galimoto yanu kudzuwa, ngozi komanso ngakhale kwa akuba amene akakuyikira ni Safety Film pa magalasi a galimoto yanu ndiye kuti mwatsirika galimotoyo. Galasi za galimoto zanu zimakhala zotetezedwa, munthu sangangoswa chisawawa mpaka mmampeza ali pakala kulimbana nayo. Komanso mukachita ngozi galasi silimangomwazika kuti wa ayi, ndipo mmakhala otetezedwa ndi njira ya smash and grab iniyo makhalanso otetezedwa kudzuwa. Leloli thamangani ku Sifao Mobility Malawi kuti mukamvesa mbiri za Safety Film. Safety Film, kuteteza inu, moyo wanu komanso galimoto yanu. Ndithu tenga kuchokera kwa Sifao amene akutipatsira programu yathu ya kulinji tsiku la lero. Wanda wamva mene alankhulira security expert Aubrey Kabisala ukhoza kulankhulapo zotani abweretsa nkhani zingapo zikuluzikulu zofunika kuunikira. Yes, ndi mayimika mkono kuti nanenso ndiwonjezerepo mwina mafunso kuti pamene akuyankha kuti ubale apanga bwanji mwina ndima imenoza mobile network operators, because poyamba anadandaula kuti ankagwisa ntchito mafoni ama azingwe ndezi mavuta. So I hope this time around akugwirisa ndi kuti I don't know mafona mtundu wanje atifotokozera. Komanso nkhani ina imene mavuta leya ndi kuti imene timakhalira makwalala mwathumu kuti upereke address yokuti adziwepo pamene ulipo. Imakhalanso nkhani ina yovuta. I don't know kuti tizithandizana bwanji mwamene anzathu amakhala kumene kosazazana anthuku sikuvutayi. Mina nyumba zimakhani manambala chanchani ninaona nthawi inake amakhala anayamba kuyika za addresses komano mwachitsanzo kuti kuimbira kundirande kuma plot kuti wauze pamene ulipo andi abwere msanga. I don't know kuti mbali yawo amaona ngati zizathandizira ndi zotani apart from because anthu ambiri ife kupereka mapu kumativuta. How do they have, because many maziwira maiko ena amakuza enake kuti stay on the phone. You know ndikuti umakhala kulankhulana nawe waja kubwera. I don't know, they have a way of also finding out where you are apart from iweyo kuapasa map pamene ulipo, you know. So sindikuziwa kuti on their side how are they going to locate you kuti akupeze pamene ulipo ngakhala kuti wayimbira. Ndimangofuna ndonjezerepo funso limene lolo. Chabwino ndi nthawi yana chintembo pali mafunso angapo apa amene mufunika muyankhe. Ndikhulupira zokuti you have taken note of those questions. Yeah, ndithokoza Kabisala fotokoza bwino kwambiri. Nkhani ya mavuto ndi ma network providers inalipo kwambiri koyambirirako. Mujanna fotokozera kuti inali landline ndi awawa anzathu enawo ama mobile amakhanga kuti pena pakesa amakonda kweni. Therefore pamakhanga kuti pamavutana. Komano nkhani zimenezi ndizoti tazilongosola takambirana. Ndipo tipanga promise kuti ma services akhala osiyana ndi momwe analili kalekale. Kubera kunkhani ya location imene anena andevuza mwayi ndizoonadi kuti mwina somebody is calling from kwa Safarao ndiye kuti timpange locate mwina pakhoza kukhala povuta. Komano pali njira zimene zayikidwa zoti mpaka na munthu uja tizimpanga locate tikampeze pamene alipo. And on this one sirugwira ntchito tokha ngati apolisi, tili nawonso anzathu amene akutithandizira achitetezo cha m'madera. Gulu limene linso ndilina mali limene lizithandizira kuti tikhoza kupanga locate kukafika pamenepo. Ndifotokozeso apa kunena kuti mujanna fotokozera kuti system pamene wayimbira ndi pamene idzitana kupita station yapafupi. Ndiye ma chances ngakuti popeza station ya komweko anthu amakhala komweko amagwira ntchito komweko, ndikukhulupirira kuti sikuti kuita kukhala kovuta kweni kukafikira pamene munthu akunena kuti ali. Ndiye kumbali imeneyi tayikoza kumbali choncho. Tiyesetsa ndithu kuti mpaka na tikampeze munthu uja. Ngati momwe tikuneneramu tikhoza kumuuza munthu kuti ngogwira choncho ife tikutsatira mpaka na tikupeze pamene uli. Chabwino tathokozapo yankha motero.